Meine Damen, meine Herren, willkommen zurück zu Sea of Thieves. Wir beginnen mit Sea of Thieves, ein Piratenleben. Can you feel it? The ill wind blowing from beyond the horizon. These wild waters dim call to me. They've seen much to chill the blood. A deep hunger, a heart of fire. But them always promise the freedom of the sea. Now, though, a new danger is coming on the tides, already it changed this world to its liking. And if what it wants can't be found, it will take everything. Want to know its name? The one who brought this ruin lie in iron below the feet of the ferryman, trapped for all forever in the sea of the damned. Nobody but its captain may tread below the deck of that ship. That means to learn the truth with your own eyes, you'll have to stow away. But if the ferryman him catch you, your destiny might end there. Still listening? Then listen close. All you think you know about your life and death is only the beginning. With your heart still beating, you will see those cursed shores with new eyes. When you raise up the flame of souls, all I can do is show you the way. I traveled to another world, and now you will do the same. Take these words for the journey. If you read them right, them whisper what has been and what is yet to be. Whispers to help you save a pirate's life. Now make sail. The door is open. The prisoner is waiting. And our time is trickling away. Gut. Wir sehen uns gleich im Portal. Gleich sind wir durch. So, lesen wir endlich mal das Missionsbild. Das habe ich noch nie gelesen. Ihre Gezeiten ruft mich her. Dorthin, wo das Piratentraum auf ewig währen kann. Nicht jeder Seefahrer trägt den Piratentraum im Herzen. Und ein großes Übel sucht ihn zu beenden. Es gibt solche, die ihm dienen würden, die
ein dunkles Zeitalter für diese Sea of Thieves wünschen. Der Tod, er herrscht hier nicht. Ein anderer wacht über das Tor zwischen den Welten, der Fährmann dient. Der Piratentraum bedeutet Freiheit, doch jene, die ihn verfolgen, erwartet ein Schicksal schlimmer als der Tod. Der Fährmann weiß und fürchtet es, doch ist er an seiner Pflicht gebunden, verpflichtet, den Retter der Sea of Thieves zu fesseln. Ein Gefangener getragen von den Wogen der Ewigkeit, die kein Pirat je lebend erblickt. Die Sea of Thieves braucht Piraten, die tapfer sind und treu, mutig genug, sich den nahenden Dunkelheit zu entgegenzustellen. Schau zum grünen Horizont, zum Schein, der dich zu verwunschenen Ufern bringen wird. Um diesen Traum zu retten, das Piratenleben, muss erst ein Leben gerettet werden. Ab zum Meer der Verdammten. Gehen wir an Land. Warum bin ich gerade nichts geschwommen? Ich mache viel zu viele Screenshots. Das schaut mir vielversprechend aus. Ach so, zurück zum Schiff. Nein. Wir schreiten voran. Mit der Laterne am dem Akku. Der gefallenen Siedlungslaterne. Burn bright, accursed light, upon tales of old and ill deeds long past. Laterne also nicht gehen. Ja. Dead men tell no tale. Machen wir schon erst nächste Laterne. Der Vogel lebt. Ich dachte, da unten sind noch Geisterviecher, aber das ist ein lebendiger Vogel. Was macht denn der da? Was ist verflogen wahrscheinlich? Der hat sehr an seiner Laterne gehängt. Da ist auch noch was. Laterne Nummer 3. Warum hebt sie denn einfach auf? Danke fürs Aufmachen. If ye be brave enough to proceed, the curse of Dead Man's Grotto waits you. Ist aber eine gute Stufe für eventuell. Und am Ende benutzt nichts davon. Ach schön, das Lied ist super. Yo ho, a pirate's life for me. Jetzt nimmt's auch wieder nicht mehr. Mal 1, 2, 3, 4, 1.
6 Leute, aber nur 3 Leichen. Was ist man da? Scheint nützlich zu sein. Zack. No fear have ye of evil curses, says you. Properly warned ye be, says I. Who knows when that evil curse will strike the greedy beholders of this bewitched treasure? Dead men tell. Warum kann er unten in Schneckentempo watscheln? So, weil das hat reicht. Der macht Jazzkreis wenig. Und so dumm durch müssen wir es meistens dran. Was ist Laternen? Die wir wahrscheinlich anzünden müssen. Row your boat gently, what's the ford? Pull it, cause a ship can't afford. Set closer together and keep your ruddy hands inboard. That be the best way to repel border enemies. And mark well the words, mateys. Dead men tell no tales. Ja, das ist unten noch der haben die Griffe wieder. Nee, in der Küste. Da ist wieder Laterne. Da hinten kämen's. Der Zweite. Extra Laterne, check. Komm schon, macht schneller. Dead men tell no tale. Ah, da kommt schon was. Ich habe mir gedacht, ich brauche einen Sniper, aber das habe ich nicht da. Und ich habe es nicht gebraucht. Hey, ja, das ist eine Aussicht. Wunderschön. Jetzt sollten wir fast ein Sailors Grave sein. Ah ja! The truth lies before you. In this place, dead men will always Da spinnt immer wieder drauf, okay. to tell. Ah, da ist er. Yo ho, pirate's life on rain.
Der RB-Knopf, mein Kontrolle gibt da schon langsam den Geist auf. Was jetzt? Jetzt mal ein bisschen voll drauf schießen. Ach so, so wie wir aber jetzt. Na gut, damit nehmen wir uns doch die Blande was mit. Perhaps he knows too much. He's seen the cursed treasure. You know where it be hidden. Now proceed at your own risk. These be the last friendly words you'll hear. You may not survive to pass this way. Zack, zack, da geht's ratzfatz durch. Sailor's Grave. Was muss man da noch mal machen? Ich hab keine Ahnung mehr. Ich glaube, bei der Haus, beim Leichten muss man irgendwas machen müssen. Da wäre der. Und da habe ich schon das gemacht, was ich brauche dafür. Habe ich irgendwas vergessen? Muss man irgendwas machen, bis die aufhört? Achso, da geht's eh schon. Was macht das? Nicht bünstbar sein. Damit hat er das schon erledigt. Aber jetzt muss man jetzt den Captain überholen. Ahoy down there! Ye paid the warnings no heed, and set foot in sailor's grave while ye still draw breath, at the risk of marooning yourself here for all eternity. Now that be what I call true pirate courage. Not like the scurvy sea devils in Stonebig plunder and jailed me up here. Me own crew, a bunch of treacherous curs. But this be no way to hold a conversation. Climb up here and lower me cage. I'll make it worth your while. Watch your step now. Ich bin schon auf dem Weg. Die Pirates Live Toll Tales sind die aufwendigsten Verholen. Zumindest qualitätsweise ja. Die sind wirklich top drin. Der Kollege hat sich ja durch den Erinnerungstum gekauft, aber es dem Schiff einen Namen gegeben. Ist gerade was explodiert? Now that's not a gap ye'll cross, less'n ye grow some wings. But ye mustn't give up. Ye see, I happens to know the way to call the ferryman back to these shores. Let's try. That's the way. Or I can taste me sweet, sweet freedom. So, und jetzt müssen die da gefallen. Na, bitte nicht. Well. Guten Flug! Oh, me head is killing me. Aye, it's not exactly a dignified reunion, but I do welcome being back on the ground. I'd hoped the fall might bust open these here bars, but it seems I'll be needing another favour from ye. If ye can hunt down me mutinous crew and find the key to me cage, well, once I'm free, we might just be able to strike a bargain. Me crew wouldn't let the key out of their sight. They probably took it along to celebrate their treachery. The roaches! Find the tavern.
and you'll find me freedom. Die Taverne ist da drüben. Da glänzt schon was. Das ist okay. By Hades' burning beard, ye found the key. Yep. That's the way. I'd been fearful that the lock might have rusted after all this time. Being that I'm unable to provide my own means of locomotion, you'll have to carry me and make sure your hands are clean. I don't want fingerprints all over me skull. Ich rette dir und als Ehre darf ich dir umhertragen. Sweet freedom! Ah, it feels good to see in more than one direction. All these years I've spent wondering what happened to me town and me treasure. We've a long journey ahead, and I've yet to find me sea legs. So you gets about the walking, and I'll take care of the talking. Let's start by heading for the old lighthouse. Or perhaps you'd rather me take ye on the grand tour of me fallen kingdom. Who knows? There may still be plunder to find. I may not be the pirate I once was, but I can still put the fear into them what knows me. I know you can hear me, ye cowardly curs. Drop what you're doing and get this bridge in order. We've a ferry to catch. Das funktioniert ohne Scheiß. Ich habe mir gedacht, wie kommen wir da um? Der Trottel bleibt aber gegen irgendwelche Geister und wir haben schon eine Brücke. I suppose I should tell ye me story. But when we sailed into the Sea of the Damned, it were a happy accident, for we were fleeing our enemies with a hold packed full of their plunder. By and by, me crew starts to grumble about returning to the living world. But I'd have sooner stayed with me loot for all eternity, rather than risk it out on the waves. Ja. Ich hab da nicht zugehört. This whole place brings back memories of the night I snuffed out the flame. Aye, and the lighthouse keeper too. Das kann ich nicht aufzünden, was soll denn das? Come and part me from me loot. Now, I'm not what you'd call knowledgeable about contraptions and whatnot. If I can borrow a body, I might be able to help. See if you can't set me down on that headless heap of bones over there. Okay, probieren wir. Welchen Knochen auf? Ja. New body at last. Not as handsome as me old one, but they say beggars can't be choosers. There! It's just like sailing a sloop. Ye never forget how. Now, let's see if we can't find some clue as to set this place ablaze once more. First, see if you can't light the brazier with that fancy flame of yours. Of course, lighting up the town is all well and good, but you'll need to point your flame out to sea if we're to call the ferry. Ja. Aye, that's the way. Though I think it looked better in the dark. Falscher. Now, to get the ferryman's attention. Alle Licht. Zwei am Licht. 3. There. The lighthouse is good as new, and the mists are clearing. Let me try and get a better view. I see sails on the horizon. Well, there she be. The Ferry of the Damned. Though you'll find no welcome passage on her decks. Those hooded fellers are what you might call in charge around here.
and they won't suffer the living to board her. The only way ye'll sail aboard that ship is to stow away. I wonder if their little secrets still be stowed about here. The key to me cabin, after all these years. The keeper took it when he ratted me out to the others and they set upon me. Me ship'll be a sight for sore sockets, sure enough. But this moldy old body won't last 5 minutes out there, so I'll need ye to be my transport once again. At least till we reach me ship. Take me to me ship with the red sails, and I'll see ye safely aboard that ferry. Gut. Wenn jemand nicht durchredet, kann ich nicht mehr reden. Der tut da aufdrehen, das Scheißviech. Ich hoffe, der wird mal ein bisschen ruhiger, damit er mal wieder was sagen darf. Ja, der Karibik ist immer schneller gegangen. Da mal schon. There she be. This next bit needs a fine touch. Set me down atop that there skeleton. There's a secret Das Fingerspitzengefühl einfach drauf, passt. smell it on the wind. There she be. Me golden hair. The fastest ship on the seas. By my reckoning, and no one ever dare tell me different. A piece of advice. Always have a secret way back to your own ship. To the cabin! Ich hab mir kurz gedacht, für was braucht ein Schlüssel? Wahrscheinlich ist es eine Kabine, der schließt die Rinne mir nicht mehr ganz. Ich hab's alles schon mal gemacht. Aber wissen da ja nichts mehr. Es ist auch schon wieder ein Jahr her, dass das käme mit der Pirates Life. Und ich hab's 100% gemacht und dann nicht mehr gespielt. Sorry, Captain. We just got carried away. We didn't mean nothing by it. I said we never should have. Unterbrechungslernen, dann zack voranschreiten. Sure, I used to be taller than this. This key lets you through the side door of me cabin. For here is where we be parting ways. There's a rowboat over yonder that'll carry ye onto the ferry. Quiet as a church mouse. But I wonder, do ye really know what's waiting for ye below her decks? Not all treasure is silver and gold. Me crew are free, and me conscience is clear. But I've still plenty of thinking to do. Perhaps one day we'll meet again. Now take the key and be off with ye, before ye find yourself trapped here for good. Ye've made an old sea dog happy to watch where ye step. The treasure what cursed me may still be lying about. Ich bin schon gut gehört, also gut, will ich nicht mehr verflucht werden können. Los geht's! You, who have lingered in this forsaken place, who have learned the price of breaking the pirate code,
You have suffered under the weight of chains forged by your own misdeeds. And now, your time is served. Though you shall not fully remember your time in this place, perhaps some remnant of understanding will accompany you when you step through my portal and return to the living world. Perhaps not. And we shall meet here again. For now, we must make sail, and quickly. For strange ships now patrol these endless waters, and ours is the longest voyage of all. Stop! The cursed flame you carry has no place within my well of fates. Do not attempt to meddle with power beyond your comprehension. Boom. The very secrets are laid bare. I cannot surrender the wheel, but I entreat you. Do not continue to trespass here, for you do not understand the truth of what you seek. Wo ist der Rest? Nur Schädel ohne Knochen. Großgosche machen wir die wieder dazu. Ah, da ist es gut, ja. Die zweite war zu offensichtlich. Come on, Dougie. Come to Jack and get the bone. Come to Jack and get the bone. Good boy. This bone's much nicer than those rusty old keys. Look, I'll try a bit first. Tree? Not bad. Needs salt and rosemary. Now, if you bring your flea-ridden hide just a little closer. Grüß Gott, Jack. I know what you're thinking. That dog is never going to move. Therefore, I propose a wager. Let us see if I can lure him over faster. Then you can take the keys from his mouth and let me out. And the winner gets this delicious bone. Also, los eben. Don't say much, do you? Very wise. When endeavouring Sei an escape, silence is generally best. However, as I've had no one but a recalcitrant mutt to talk to for far too long, I shall bow to my collegial nature and introduce myself. I'm Captain Jack Sparrow. Though, since you came here to rescue me, you probably knew that already. And you must have heard tell of my heroic journey to acquire this, the greatest pirate treasure of all. A golden key to other lands, in eternal freedom, plundered from the lair of a heartless squid and used to assist in the daring escape that led me to stand before you now. Shiny, isn't it? You know, I haven't had so much as a crumb to eat since I got here. Gut, hast du mich überholt? Completely sure where here is exactly, but it's sorely lacking in dinner options. I'm a shadow of my former self. Then again, the captain seems a dreary sort of fellow. Probably enjoys dried biscuits. Wouldn't even tell me how I came to be aboard this sad little ship. The last thing I remember was standing at the helm of the Pearl as we made our escape. Suddenly, there was a loud, booming, cannonballing sort of noise. A cannonball, perhaps. The scenery's not very inspiring, but it's good to stretch me legs. Now, let's get off this ship before Stay where you are! that happens. You, from the living world. Why have you interfered with my work? The selfish actions of this Sparrow
have brought catastrophe in his wake. Dire fortune that now threatens to consume the Sea of Thieves itself. That's Captain Jack Sparrow, mate. And I think you may be overreacting just a smidge. I know the true worth of what I possess, and I intend to keep it quite safe. Now, I can see you're very busy and very grumpy, so we'll just be on our way. Silence! You shall be returned to your cell. And this time, the key shall be cast overboard into the abyss. What you possess must never be permitted. Wir machen das Problem. The sands of time have trickled into oblivion and we are discovered. He has found us. They have our scent now. We cannot flee. Therefore, we must fight. To arms! Wir kommen uns Steady, heim. mate. That's the Flying Dutchman we're talking about. She's no ordinary ship. Then upon the waves of my domain, she will find herself well matched. Play your part, pirates! The cannons stand ready. Unleash the fury of the dead upon this interloper, that we might put an end to calamity before it begins. I believe that means he'd like us to use the guns. Den Kampf kannst du nicht verlieren. Egal wie viel Deutsch man schießt, man soll nicht da stehen, bum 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 machen und... Das war's eigentlich. Das unbedingt Ressourcen. Sie sind immer schön erreichbar. Also du kannst nicht verlieren. Wie viel frisst eigentlich? Jawohl, Jack. Was machst du rauchen? Ich weiß nicht, ob es ja schlimm ist, Touch, wenn man so am Figurehead triffst, aber mal was mich freut. Wo ist? Oberst. Gefunden. Ist drum über 6 viel leichter, als man denkt. And what do you suggest I defend him with, mate? I forgot to bring the bone! Oh, very well. Take my blade while I steady our course. A dead man's sword for a dead man's hand. It's Ferryman's sword. This drum is set. Ocean Crawler. Wir gehen komplett aggressiv auf. Jolo, ich stehe da. Das sind ja richtig gefährlich. Jetzt recht weiß, weil sie unsere Kollegin nicht mehr vergraben kann. Und drüben können sie vergraben, rahmen und alles, aber nee, der macht es eh nicht Ware. Der hat einfach nur unendlich viel Mut gehabt. Und ich konsume wie ein Besoffener auf. Don't think they're here to help, mate. Ich weiß nicht, dass ja die große ist. Irgendwie muss ich irgendwie aufs Essen aufpassen, ne? Nein, das schicken sie mit Gräsen rüber. Hilf mit! Schaut so, dass wer kommt. Der Firmen hat das ein Schwert gegeben. Wo ist er jetzt, Kollegen?
Ist die Schiene technisch gesehen noch? Warum schießt man nicht Lücken? Das Turm sauft doch nicht ab. Ich meine, das Turm kann antauchen. Da oben ist eine viel größere Lücke. Das wird komplett außerhalb eigentlich durchgehen. Also kann eigentlich nicht außerhalb, aber das ist rein von der Logik betrachtet. Das ist voll mit grüner Staub. Und das Turm antaucht. Kriegst du jetzt durch bei weitem mehr Wasser mit fassen, als ich mit meinen Kanonen jemals machen kann. Und das stinkenden Goschen. Du hast Mundgeruch. Echt jetzt? Wow, das war ein knapp Treffer, aber es war ein Treffer. Ein Treffer ist ein Treffer, also knapp ist... Was trifft, wurscht wie knapp das ist. Und check, wie kommst du voran? Scheiße, daneben. Treffer. Der war so. Der hätte passt, wäre das Scheiß dran nicht einfach da gegangen. Jack, wirst du dort noch Fähre? Okay. Summe ist... Der kann sägen. David Jones. Was machst du auf einmal da drüben? Es kostet nicht über den Arsch an. Oi! Treasure! It's gone! Echt jetzt schick, du hast gegen den Typen verloren. Change course! Change course! After that treasure! I gave him my word! Der Fähre hat sichergestellt, dass er nicht das Schiff ankern wird. Enough! Destroy them! Und Jack haben wir auch verloren. Und nein, das war kein großer Erfolg. Wir haben nur verloren und nichts gewonnen. Why did you not heed my warning? Now Sparrow is lost, and our enemy has the treasure in his grasp to fulfill his dark ambitions and lay siege to the Sea of Thieves. Already his plans are in motion, deep beneath the waves. You have caused much harm this day. However, you fought bravely. I shall return you and your vessel to the land of the living, so that you may continue to fight. Fight to save all that you have endangered. Fail, and you shall bear witness as this world too falls under the shadow of Davy Jones. Ja. Dann schreiten wir durch.
Das Portal. Und das war ein Piratenleben. Ich glaube, das originale Ende nicht mehr ausgeben. Das muss ich sehen, weil das ist schon ein schönes. Na gut. Namen, falsche Simot. Meine Damen, meine Herren, ich hoffe, ihr habt euch gut unterhalten. Auf Wiedersehen.